Imagine if there is offside, the ball will go to the other team. Dan juga organisasi pertahanan. Come here. Pass, pass, go, go, go. Come on. Dulu, ya, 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 ya. Oke, ya, ini bagus, ya. Ya, ini paham, ya. Oke, ya. Terus, yes. Oke. Apa? Tunggu, Bang, tunggu, Bang, tunggu, Bang. Cepat, cepat, Ibnu, cepat, Ibnu. Mau dibilang, baru nanti dikasih. Dia bilang, karena dia nggak mau bilang langsung. Cepat, cepat. Come on, guys, three quarters, come here. Offside, offside. Offside. Only two shots on defense. Balik, balik. Yes, good ball. You have to go to the 3-1, guys. Try to pass outside of the box. Try to Perhatian, perhatian. Lanjutkan kegiatan. Lanjutkan kegiatan.